ama khan bi Isor jani kena thaka samai te, Isor tu kinika morom thaki ase. Moi khan laga Prabhu tu hoile moi khan madad kuribo karne ketia bi tai noroi, tai tu deep li nahumai kena moi khan ke ekdam rukhi kena hodai thake de koi kena yate koi likhi kena ase. Tate ase, "The Lord is your keeper, the Lord is your shade at your right hands," likhi kena ase. Aro, "The sun shall not strike you by the day, nor the moon by the night," likhi kena ase. Yate koi ase, Isor tu moi laga keeper ase, Isor tu moi laga shade aro moi la saya. Moi ke tai la shade te, tai la shadow te moi ke rakhi kena ketia bi moi ke dukh na de. Aro bi moi sun pra mari kena thaka time te hoile bi, rati laga moon pra moi ke dukh dibole thakile bi, sunlight pra moi khan ke dukh dibole thakile bi, Isor tu hoile moi khan ke hodai bachai di kena, tai dukh na de koi kena, yate Psalmist te David pra likhi kena thakishe. Aro Isor tu moi khan ke kinika preserve kurise, kinika morom thaki ase Isor tu koile, tate bi likhi ase, "The Lord shall preserve you from all evils, he shall preserve your soul," koi kena ase na. Bishi bhal kotha ase de. Itu kotha huni kena thaka time te moi bi bishi mon te bhabi jai. Isor tu moi la preservation Isor ase to. Moi ke hodai kinika kinika pra moi ke save kuri kena good condition pra rakhi de. Aro muribole laga jaga pra bi moi ke save kuri di ase. Yate koi ase, evil, dukh, pap laga dunia te temptation kisim kisim moi khan laga gao te ahibole, atma te jokhom hobole thakile bi, Isor tu moi khan ke preserve kuri di ase, save kuri di ase. Muribole laga jaga pra bi tai moi khan ke hodai morom kuri ase.